Ni bwega nontu bwa kwithira itite na mbere kwatanira na batwiki ndeto cietu. MCA wa Evurore kaunti-ini ya Embu na kworia ngurario irethirite akiota nyuma ya kwithukirwa ni nja nindi ari nja kokie ntere cia Ishiara Mbeere North. MCA uu nindi urakumenyekana ta Duncan Mbui, ariuga arethirite nindi akitirimwa ni amaramari baa baria baraithukire nyumba yake mathaene ya thaa 8 cia utuku na kumwetheria nyumba baina mwekuru oke na mwari ongwe nyuma ya bo kuita ndiricha na gutonya. Aritaira kana aritariria na kuuga ati nyuma ya mikoro iu nindi kwithira bai baura bakienda kinya mbecha na bayokia ciringi 10,000 babakumirie ngarine na kubata kwi kilomita 5 kuma mucii o Rita Mwaniki wa Muciri na ndeto ii. MCA wa wandi Evurore gicigo mbunge kia Mbeere Iguru kaunti ya Embu niwe Duncan Mbui ni utharikiritwe ni mitoi ithatu mucii gwake utuku wa kuramukira igoro. Kuringana na Mbui, arauga mitoi ino iretagia mbia baria maramukire mbara ya mwiri, vuva yao kwithirwa mari na 10,000 ntheri na iria maraurire nacio. So tuliweza kupiga nduru, lakini hutakupata usaidizi wowote. Na wakagain access tena, wakakuja wakavunja mlango ya bedroom. Na hapo sasa ndio walikuja wakanigonga huku nyuma, wakaniangusha chini, wakagonga mama kwa mabega. Katika ile hali, ikakuwa anatuambia tutoe pesa ile tuko nayo yote ya petrol station, sijui ya biashara zetu. Wametupora tu ile kidogo mtu alikuwa naye, kama 10,000. Mbui ni urathi na mbere kuuga ati mitoi ino irae tayari kumutwara tauni Isiara utuku ucio, kuria mbiacara ciake iri, niguo amarutire mbia kuo, no ati mavota kwithara vuva yao gutewa kithakari, varia mitoi ino ironire ta kwa irarumirirua ni borithi. Na varia Mbui arauga ino yavota gukorwa ni kwa aravurwa giuteti, kwona riri ti rita riake ria mbere kutharikirwa ni mitoi, varia vau kabereri maraukaga mbiacarari ciake. Siwezi ona kama ni ile wizi ya kawaida, maanake nimekuwa na watu wanaongea maneno mbaya sana hata wakati wa campaign, ambayo wamejaribu juu chini, sababu kule walikuwa wametumana hata petrol station yangu ichomwe. Mwezi wa Novemba tena wakakuja kuvamia kule kwa biashara yangu, wakaua watchman. Juzi, wakati wa kampeni, nao wamevamia kule Ishiara, tena wakakuja wakavunja kioo ya gari moja, wakachukua pesa ya kampeni. So, these events, they are not the normal thuggery. Na varia riu arenda mvonge cia ugitiri gutigirira ati ni magwata athatu aya na mocerwa makinya maviu ma kiwatho. Ningeomba serikali wafanye tu juhudi kabisa tuweze kupata wale. It's a very bad experience, mahali unafika, unatandikwa mbele ya mama, mbele ya mtoto, very, you know, ruthlessly. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Muciri.